Oke, let's lah. Kita share lah dulu kan. Share dulu. Oke, kita ada lebih kurang 2 menit lagi kepada ini rakan-rakan dalam page Kelab Basker UMS. Saya mohon untuk share lah dengan kawan-kawan kita, terutamanya mereka yang mengenali saudara kita, saudara Muhammad Janatul dan juga saudara Rashidin. Okay. Tapi sebelum kita mulakan, kita minta share dulu lah, share dulu dengan kawan-kawan. Semoga apa juga yang kita bincang ataupun kita berkongsi pada malam ini memberi manfaat kepada semua, insyaAllah. Apa kabar, Din? Ya bang. Sehat kah? Sehat bang. Alhamdulillah. Bang di mana bang? Di sini papar. Papar. Baru balik kerja lah nih. Biasa bang. Alhamdulillah sehat. Kami semua merindukan kamu semua lah. Hampir mau dekat setahun kami. Kami kurang nampak sudahlah kita punya pelajar-pelajar. Ya malum lah kan masing-masing PKP. So macam mana? Kita boleh mula? Ya boleh sama. Okay, alright. Okay. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera. Okay, kepada semua yang sedang melihat kita punya live, kita bawakan khas daripada Kelab Basker UMS pada malam ini, satu forum yang kita adakan secara santai. Dan seperti saya maklumkan tadi, dan semoga ianya menjadi satu sesi perkongsian yang bermanfaat kepada anda semua, bukan saja kepada bakal graduan maupun yang sedang berada di pertengahan pertengahan perkuliahan ataupun kita punya pelajar baru, tetapi juga untuk rakan-rakan yang memang terlibat mungkin dalam secara langsung dalam
aktiviti seni seperti bermain gitar dan sebagainya dan macam-macam alat musik. So pada malam ini kita sangat bersyukur. Saya sangat bersyukur sebenarnya secara pribadi saya sangat gembira lah bila kita dapat laksanakan forum ini yang saya anggap julung-julung kalinya lah diadakan melalui Klub Baske YMS inilah secara online. So malam ini kita akan mengadakan forum yang bertajuk antara gitar dan studiku. Wow, bilang orang nampak kecil kan, dan mungkin ada benda-benda menarik yang boleh dikongsikan oleh rakan-rakan kita yang pada saya secara pribadi saya memang respect dengan mereka ni sebab selaku pegawai ataupun penasihat Klub Baske Universiti Sabah dan juga selaku pegawai di Universiti Sabah yang sering melihat perkembangan seni dan juga pembelajaran. Saya anggap mereka ini sebagai saya punya anak-anak buah lah, terus cekal dan pandai membahagi masalah untuk bilang orang melakukan sesuatu yang berfaedah dan memberi manfaat kepada semua. So sebelum kita berkenalan lah ataupun saya menanya serba sedikit tentang mereka ini, terlebih dahulu saya kenalkan diri saya dan kemudian saya kenalkan panel kita pada hari ini. Okay, sorry kalau macam bilang orang macam terformal sedikit, kata maklum lah baru balik dari pejabat. Okay, so sebelum kita lanjutkan, izinkan saya perkenalkan diri saya. Saya Abdul Hadi bin Abdul Hamid, pegawai di Universiti Sabah dan juga merupakan penasihat Klub Baske Universiti Sabah saya rasa since 3-4-5 tahun yang lalu lah. Okay, so saya juga sebenarnya memang terlibat secara langsung dengan aktiviti seni di luar kampus lah, dan juga secara overallnya di Sabah dan juga Malaysia. Dan seterusnya ingin saya kenalkan juga kita punya panel-panel yang bilang orang handsome lah malam ni. Kemas, dia punya rapi, wajah itu kan berseri-seri. Okey, panel pertama kita Saudara Rashidin bin Roslan, tahun ketiga kos perniagaan antarabangsa, dan pencapaian beliau dalam bidang seni ini dia bilang hahaha, dia bilang tapi tak apalah, mungkin hahaha itu dia mau bilang orang apa nih, dia mau share lah nanti biar kita korek lah. Okey, cuma pernah mengurus klub akustik. Okey, ini satu ini satu klub yang sangat aktif lah kalau di Kolej Kediaman dan UMS umumnya. Saya pun follow juga klub akustik ini sebab dia adalah satu cabang daripada bahagian kesenian dan kebudayaan ICP. So selama 2 tahun sebagai timbalan pengarah. Wow, timbalan pengarah dan pernah menjadi pengarah akustik Got Talent. Okey, memang sangat berbakatlah dalam mengurus aktiviti sebegitu. Okey, dan panel kita yang kedua, saya harap kamu tidak boring lah, bosan. Kita santai saja, santai pantai. Okey, panel kita kedua ini sebenarnya saya mau cakap apa? Cakap pun susah, tidak cakap pun susah. Okey, saya sangat mengenali beliau lah. Okey, saya sangat mengenali beliau sejak saya sangat mengenali beliau sejak saya mengenali beliau. Macam mana tu? Maksudnya sejak saya kenal dengan saudara Muhammad Janatul lah. Saya ada sikit lah, saya ralat sikit kalau sebut nama dia formal. Saya biasa panggil dia Cheats. Okey, saya sudah lama kenal beliau, tapi biarlah nanti mungkin dia berceritakan sedikit tentang pribadinya, tentang ialah sedikit latar belakangnya. Dan yang pastinya saya tahu beliau sangat aktif dalam Klub Baske UMS dan merupakan salah seorang dari jawatan kuasa tertinggi sebelum ni. So banyak program-program yang telah kami lakukan bersama, dan juga beliau telah kalau saya boleh cakap sangat aktif lah dengan aktiviti berbasking di sekitar kampus, dan ada satu rahsia lah, tapi biarlah ada cerita rahsia. Aduh, okey, alright, saya rasa cukup itu, bukan cukup itu je lah malam ni. Maksudnya cukup itu je lah saya kenalkan mereka, dan saya rasa bagus kita terus kepada topik kita pada malam ini yang bertajuk antara gitar dan studiku. Okey, so
saya rasa mana satu kita mau pilih untuk kita mau tanya nih. Presiden lah. Boleh angkat tangan kah? Alright, oke, tak apalah. Saya pilih yang handsome boy dulu lah, oke? Oke, Saudara Rashidin, oke, boleh kenalkanlah sedikitlah latar belakangnya, mungkin lain daripada apa yang saya sebut tadi sebagai dalam mukadimah. Yes, silakan. Pertama sekali, terima kasih untuk jemputan, dan saya amat menghargai lah forum-forum begini cukup baik untuk mahasiswa kita, Bang. Terutama untuk yang tahun 1 yang belum ada pendedahan tentang kelab, jadi ini memang platform yang cukup baik. Berkenaan dengan diri saya, Bang, macam saya sebut tadi lah, Bang, pernah jadi Timbalan Pengarah selama 2 kali. Waktu saya pertama kali masuk IMS, saya sudah diberikan amanah sebagai Timbalan Pengarah, dan naik tahun seterusnya masih pegang portfolio yang sama. Sekarang sebagai pemantau kepada klub akustik. Selain itu, pernah menganjurkan program lah, Bang, macam program contohnya basking di kafe, di tamu, juga di fakulti, dan pernah program yang paling besar lah yang saya pernah buat adalah Acoustic Got Talent. Itu di mana saya buat untuk semua, terbuka, bukan hanya untuk Kolej Kediaman I, ataupun sekarang kita kenal sebagai Kolej Kediaman Tun Pangeran Ahmad Rafai, juga untuk semua Kolej Kediaman, dan juga untuk orang luar sekali. Di situ kita menghargai seni lah, Bang. Jadi kita ramai orang dan kita buat kontes, dan alhamdulillah lah menjadi juga, Bang. Itulah spesifikasi saya, Bang. Alright, thank you, Din. Memang kalau kita dengar sepintas lalu pun memang banyak benda yang kita boleh belajar ataupun boleh timba ilmu pengetahuan daripada saudara kita inilah, saudara Din. Yang pastinya tadi mungkin selepasnya yang hahaha itu yang saya mau tahu apa rasanya hahaha tadi itu. Oke, tak apalah. Oke, kita Nama kita terus kepada kita sebelum kita pergi lebih lanjut lagi kita punya topik, kita mintalah kalau boleh serba sedikit lah, serba ringkas yang mungkin lain daripada yang lain apa yang saya terangkan. Saya pun malu-malu mau terangkan ini. Malum lah, saya kenal betul dengan beliau nih. Saudara Janatul, boleh kenalkan sedikit tentang latar belakang diri dan latar belakang diri. Silakan. Assalamualaikum dan selamat malam. Salam. Terima kasih kepada penganjur karena sudi menjemput saya untuk program ini. Kalau tadi kita dengar dari Rashidin, dia lebih banyak kepada penganjuran, lebih banyak memegang jawatan untuk melancarkan program. Tapi kalau saya lebih banyak turun ke tempat tuh untuk membuat aktiviti begitu. Saya lebih banyak buat kerja-kerja basking lah gitu di sekitar IMS. Kalau mengancurnya saya kurang, dan alhamdulillah panjang saya membuat kerja basking di IMS ini telah banyak yang pencapaian saya yang paling saya ingat lah. Antara pertama sekali pencapaian saya time pertandingan antara college, pertandingan basking. Kami dari Kolej Kediaman KKTM telah mendapat tempat kedua di antara semua college. Dan terusnya ada pertandingan open basking di Kolej Kediaman KKTF. Saya dan pasukan saya telah mendapat tempat kedua. Dan seterusnya sekali lagi yang paling saya ingat, time di College E, kami juga mendapat tempat kedua. Semua tempat kedua, bila mau juara nih. Belum ada rezeki lagi menjadi juara. Alright, thank you. Ada apa lagi? Ada itu ya. Kalau kita dengar pun memang sekarang kalau kita dengar dia ada antara dua panel nih,
kita melihat perbezaan, tapi kita nampak dia punya niche. Okay, niche Din lebih kepada macam mana manage pengurusan organisasi, pengurusan program. Okay, saudara Kids pula atau Janatul lebih kepada macam mana kita perform operational, kita turun padang, macam mana kita, sehinggalah beliau terlibat dalam pertandingan dan ada yang memenangilah mendapat kedudukan yang baik dalam pertandingan. So satu kombinasi yang baguslah pada malam ni. Okey, sebelum kita lanjutkan perbincangan kita, terlebih dahulu kalau kita tengoklah kan tajuk ni, antara ini dari sudut pandangan saya, antara study dan gitar. Dia satu bilang orang kalau kita tengok dia macam ialah catchy dan dan seolah-olah macam ialah kita pun ingin tahu bahkan. So cuma pada saya dia punya perspektif ni ialah macam mana kita sebagai seorang mahasiswa pandai membahagi dan manage kita punya masa dengan betul antara minat dan juga kita punya tuntutan ataupun tanggung jawab kita sebagai pelajar ataupun mahasiswa universiti sama. So saya rasa saya perlu tanya yang handsome dulu inilah, boleh kan? So kita tanya saudara Din, saya panggil Din lah, Din. So kita tanya dari sudut pandangan Din sebagai orang yang mengurus instrumen, orang yang mengurus program, bukan mengurus tarsasol sikit. Okey. So apa yang anda faham ataupun apa yang Din faham tentang tajuk dari sudut pandang Din? Dari sudut pandang saya lah, Bang. Dengan gitar dan studiku, dia berkaitan dengan minat dan juga yang kita usahakan sekarang lah. Macam student ni dia datang universiti untuk study, tapi dalam masa yang sama walaupun dia study dia ada minat, contohnya minat dalam seni ataupun minat dalam bidang-bidang lain, tapi sekarang fokus kita kepada seni dulu lah, seni muzik. Okey, daripada segi pengurusan masa lah, saya yang banyak terlibat dengan pengurusan program ni memang banyak menguruskan masa lah, Bang. Sebagai contoh, assignment, surat menyurat, perlu jumpa pegawai dan juga menguruskan banyak hal lah. Jadi yang pertamanya, sebagai student lah, ini pandangan saya, kena bijak mengatur mana keperluan, mana yang kita boleh nombor duakan. Bagi pertama, sebagai student, tanggungjawab kita buat assignment dulu, kemudian baru kita cari masa untuk atur kita punya tanggungjawab yang lain. Macam saya sudah pegang kelab akustik ni, Bang, 2 tahun sudah. Jadi dalam tempoh masa tu saya belajar banyak perkara lah, terutama tentang pengurusan masa. Pertama dulu saya rasa macam sedikit terbeban jugalah. Itu masa saya first pertama kali ikut program-program. Tapi lama-kelamaan bila saya fikir semula, input dia tu, Bang, bila kita ikut program-program ni, satu kemahiran insania, masa communication skill, kita ada networking yang ramai, itu semua kita tak boleh dapat di kelas, kita boleh dapat di luar daripada kelas. Jadi bila saya tengok hal tu, saya rasa macam saya buat keputusan yang betul lah, Bang. Bila mana saya ikut minat saya minat dalam bidang seni. Yang tadi saya tulis hahaha tu sebab saya dan saya bilang bukannya hebat sangat pun dalam bidang seni, tapi minat. Saya pun datang daripada fakulti perniagaan. Kebanyakannya kawan-kawan saya datang daripada fakulti seni lah, Bang, FKSW atau sekarang FSSK. Tapi saya rasa itu bukan penghalang lah. Jadi gitar dan studiku, saya study perniagaan, tapi saya pun minat seni. Saya teruskan lah, Bang, masuk dalam bidang seni. Kenal dengan orang Janatul ni, Bang. Orang Janatul ni lalu ikut pertandingan. Jadi saya banyak belajar lah daripada diorang. Saya belajar main gitar pun, Bang, dari Amboy. Dari Janatul kah? Ada juga. Sebab kita ramai yang memang berbakat. Saya pun sedar lah, bakat saya dalam bidang seni tidaklah sehebat diorang.
Cumanya saya boleh belajar something dan mungkin juga saya boleh memberikan something juga lah. Jadi saya lebih melibatkan diri dalam pengurusan baca buat program, berjumpa dengan pegawai. Di situ sudut pandang saya lah pasal gitar dan study ni. Yang pertama, yang saya cakap tadi, student keperluan dulu. Kita datang universiti untuk belajar. Tapi dalam masa yang sama, kita pun tidak boleh nafikan yang kita ada minat, terutama dalam bidang seni. Teruskan itu, tapi kena pandai atur masa, kena tahu mana keperluan, mana yang boleh di nombor 2 kan lah bang. Macam mana bunyi di nomor 2 kan? Oke. Alright, saya rasa ada poin yang bagus di situ, yaitu sebelum kita ke minta pandangan saudara Jonathan pula, saya ambil sikit dia punya poin, yaitu time management. Maknanya benda itu tidak kita boleh beli dengan wang ringgit. Once kita dapat membahagi belajar untuk membahagikan masa, dan kita jadikan kita datang bukan dengan package ke universiti, kita datang kita punya package beberapa saja attribute. Tetapi kita ada package lain yang boleh kita belajar, sama ada berbayar ataupun tidak berbayar terpulang, dan salah satunya melalui penglibatan dalam kelab akustik dan juga memberi ruang untuk belajar untuk handle manage masa dan sebagainya. Okay, so satu poin yang bagus lah. Seterusnya kita pergi saudara Jaratul, sebab ini dari side ataupun dari posisi yang beliau sebagai pemain. Nah, tadi sebagai orang yang menguruskan program, dan sekarang orang yang bermain instrumen itu. So kita dengar pula apa yang beliau faham atau mungkin ada idea beliau mengenai tajuk kita pada malam ini. Silakan. Okey, terima kasih kepada moderator kita. Okey, yang paling bagi saya lah sebagai pemain gitar di dalam kelab Basting ni, dan sebagai pelajar student, yang paling penting bagi saya adalah pengurusan masa. Pengurusan masa memang penting lah. Kalau boleh macam tadi Rashidin cakap, dahulukan apa yang kita perlu daripada kita punya apa yang kita mau lakukan. Macam saya jika di UMS ni dia banyak menganjurkan event-event yang memerlukan hiburan. Jadi kami ni sebagai kelab basker akan dipanggil untuk memeriahkan lagi orang punya event. Jadi yang salah satu yang paling saya pandang dulu sebelum saya confirmkan pertandingan, confirmkan untuk join orang punya event adalah adakah program dorang tu tidak berlanggar dengan saya punya kelas. Sebab kalau program tu dia berlangsung secara serentak dengan saya punya kelas ataupun kuliah saya, memang saya tidak akan turun lah untuk fasting di event dorang tu. Jadi saya akan memilih kelas dahulu berbanding saya punya hobi. Dan terusnya kalau malam biasanya kami juga akan ada buat sesi latihan secara berkumpulan dengan ahli-ahli yang lain. Jadi kami akan buat dulu postmortem di dalam grup kami punya WhatsApp, sama ada malam tu ada yang free ataupun ada buat kerja lain. Sebab kita tahu student ni banyak assignment kan. Jadi kita bincang dulu. Kalau tiada yang berlanggar dengan kita punya perancangan, kita akan latihan. Kami akan buat latihan secara ada masa juga, tidak juga terlalu lewat. Kalau kita faham kita ada kerja lain sebagai student ni, bukan kita hanya untuk layan hobi saja, tapi kita study yang paling kita utamakan. Terusnya kawan-kawan pun banyak tanya, kau ni basking di mana-mana siap mesti ada mukamu. Tapi kau punya assignment okey juga, on time juga antar ramai yang berkumpulan kan selama kos.
Jadi saya senang saya jawab. Kalau kau rasa kau mau buat, kau buat. Tapi kalau kau rasa dia mengganggu, kau jangan buat. Kau utamakan apa yang lebih penting. Itu sih simple ya. Saya tidak terlalu rumitkan apa yang kita mau buat. Itu sih yang saya rasa yang saya dapat kongsikan tentang pengurusan masa. Oke, clear? Oke, panjang lemboy, betul, panjang lebar dikongsikannya tadi. Tapi sebenarnya ada poin yang kita boleh kupas daripada sana. Dari sudut pandang Dean, kita melihat bahwa time management itu pengurusan masa yang betul. Mana yang patut didahulukan, mana yang patut diduakan dulu tadi kan. Oke, so memilih mana yang lebih utama tetapi tanpa menidakkan kita punya minat. Oke, itu satu, pengurusan masa. Yang kedua, bila benda yang sama juga, cuma ada poin yang bagus di situ ialah bila kita mengurus masa dengan betul, kita akan menghasilkan perkara yang berkualiti. Maknanya bila kita perform sebagai pemuzik, kita akan persembahkan kepada orang. Bila orang macam kalau study lah, itu of course first kita punya. Cuma dari segi persembahan itu dia ada latihan, dia ada ini dan sebagainya, dia ada perkumpulan dan sebagainya, dan ada masa-masa yang tertentu diakan untuk berlatih supaya tidak menjejaskan perkuliahan dan sebagainya, assignment dan sebagainya. So maknanya pengurusan yang masa yang betul dan berkualiti itu perlu rakan-rakan ataupun pendengar atau yang adik-adik kita nanti di sana coba implement lah kan. Mudah-mudahan apapun yang dibuat, apapun perkhidmatan yang kita laksanakan ini biarlah teratur, tersusun, mengikut masa dan juga berkualiti. So orang akan respect kita, betul. Okay, so seterusnya kita pergi pula soalan hot, soalan panas. Tapi kita twist pula. Sekarang kita dera balik nih, saudara Janatul nih. Oke. Kita mau tahu lah kan, sepanjang beliau ataupun sepanjang Janatul nih berada di kampus, yalah walaupun kita hampir setahun juga kan kita tidak berjumpa nih kan, berada di rumah pas disebutkan pandemik, tetapi itu bukan menghalang kita untuk menimba pengalaman lain dan pengalaman baru, dan pengalaman mungkin 2 tahun ke belakang itu semasa berada di dalam kampus itu mungkin boleh dikongsikan. So boleh tidak? Memang boleh lah, jangan lagi bilang tidak lah. Jangan kongsikan pengalaman dalam aktiviti dan juga program yang pernah disertai. Mungkin ada poin-poin yang bagus untuk kita bilang orang ambil sebagai satu benda yang bermanfaat kepada pendengar di luar sana. Oke. Silakan. Saya lebih banyak cerita soal pengalaman lah kan. Kalau bagi nasihat nih saya kurang, sebab saya pun biasa-biasa ya. Saya lebih suka berkongsi pengalaman basking di sekitar UMS. Bukan di sekitar UMS lah, di luar UMS pun kami pernah basking. Tapi saya lebih banyak di dalam UMS lah. Pertama sekali, saya ini sebagai student. Jadi kita tahu nih, student nih setiap hari lebih memikirkan tentang macam mana mau survive. Jadi saya ini menjadikan hobi saya ini sebagai satu medium untuk menjana pendapatan. Jadi itulah saya ini, muka saya di mana-mana event mesti ada basking. Jadi tidak heran lah, sebab itu memang tujuan saya. Selain berhibur, saya juga mau survive saya punya kehidupan. Lagipun sebagai student juga kan, kita mesti juga pandai dan tidak bergantung kepada ibu bapa ya, mau dibagi uang bulanan-bulanan. Jadi kita terpaksa juga survive. Tak kira dengan basking pun, dengan cara lain pun boleh. Maksud saya macam kita boleh buat jual online gitu.
Jadi dia boleh mendatangkan income kepada diri kita sendiri. Terusnya kalau macam saya nih paling adalah pengalaman sedih saya masa basking. Time tu di Tamu Gadang, kenderaan memang okey ke jualan saya? Okey sudah lain saya. Okey, cuma Bang Jo ni. Okey. Yang lain dah berapa kuat? Okey, macam saya cerita tadi, time pengalaman saya, time Tamu Gadang saya ni sebagai student, kenderaan pun tiada. Jadi kalau mau pergi basking ni, saya dari kolej ke KTM, paksalah bawa semua instrumen-instrumen saya ni untuk basking sana. Saya masih ingat lagi time Tamu Gadang tu, kami pikul semua sama tim saya lah. Kami pikul semuanya, dia punya instrumen, speaker, apa semuanya. Dari KKTM tu pergi Padang Kawat. Memang jauh lah dan perit memang kehidupan masa tu. Tapi yang paling penting adalah perjuangan. Perjuangan dalam musik saya gitu lah. Jadi kalau kita mau sesuatu ni kita perlu berkorban lah kan. Jangan terlalu mengharapkan keselesaan. Terusnya pengalaman yang paling saya ingat masa saya basking, yang paling utama adalah kawan-kawan banyak support. Jadi kalau banyak kawan support ni rasa kalau kita basking pun kita semangat. Jadi itulah pentingnya juga sokongan daripada kawan-kawan kan kalau kita buat kerja ni. Kita nak boleh bergantung kepada diri sendiri ya. Terusnya itu saya yang saya dapat kongsi lah untuk pengalaman saya semasa saya basking ni. Okey. Okay. Dengar gak Bang Jo punya ni? Hilang lain tadi. Okay. Clear balik. Sorry. Ada masalah teknikal sedikit lain, kita ni pandai lari-lari. Okay, so saya rasa satu perkongsian yang sangat yang bagus lah. Sebab saya secara jujurnya memang saya follow juga kids ni semasa kita ni berada dalam kampus dan program-program dan sebagainya. So poin di sana ialah bila kita mengikuti program atau aktiviti ini sudah pasti apa yang kita build up sebenarnya. So kita build up confident kan? Betul kan? So dalam berbasking ini sebenarnya satu impak yang sangat bilang orang mungkin sama ada kita rasa atau tidak rasa ialah level of confidence kita untuk berhadapan dengan orang. Macam mana kita deliver lagu, macam mana kita perform, itu sebenarnya tidak ada bilang orang, dia bukan, tidak ada berbayar. Dia adalah satu lab untuk makmal kita untuk mengasah bakat kita. Okay? So tahniah Janatul kerana bilang orang menggunakan ruang-ruang itu semasa berada dalam kampus, terutama terlibat dalam aktiviti terbasking. So kita berbalik kepada Saudara Din. Din dengar Din? Okay. So Din, okay. Apa yang bilang orang yang selalu menjadi ukuran kepada credibility kita ialah adakah tidak kita pernah terlibat dalam mengurus sebuah event, program dan sebagainya yang kita jadikan sebagai lab kita untuk mengasah. Selain tadi dari sudut Janatul performing, dari sudut management, mungkin Saudara Din boleh kongsi, sebab saya rasa terlalu banyak program-program yang Din buat dan berjaya mencapai sasarannya lah, dan syukur alhamdulillah benda itu telah memberi satu keyakinan kepada Din lah. So boleh Din kongsikan pengalaman semasa mengurus di dalam klub akustik Kampung I. Silakan. Mana bang? Kalau macam mengatur klub ni bang, biasanya lah saya bagi cabaran dulu lah. Yang pertamanya, bila mana kita buat latihan ataupun kita buat something yang
untuk kalau kita ada pertandingan, kita akan ada latihan ataupun raptai. Akan ada sedikit komplain orang kadang-kadang, biasa lah tuh, bising ataupun macam mana. Jadi kami pun pindahlah ke tempat lain. Nah, itu memang biasa lah bang. Dalam mengurus tuh memang akan ada cabaran macam itulah. Itu yang pertama lah, mengurus komplain daripada orang sekeliling lah. Kadang-kadang ya tidak semua orang jiwanya seni bang. Betul. Dengar itu dia rasa bising, biasa mengganggu. Sedikit pun kita pun paham. Jadi kita yang pertama lah. Yang kedua, kalau mengurus kelab nih, yang susahnya adalah mengekalkan ahli lah bang. Sebab ikut pengalaman saya lah, kalau buat activity setiap bulan akan ada orang yang akan keluar. Tapi bagi saya itu tidak mengapa lah, mungkin orang rasa bila mana orang beraktiviti pelajaran orang terabai, mungkin orang rasa macam itu. Jadi saya rasa itu benda yang biasa. Tapi cabarannya pula untuk saya, macam mana saya mau kekalkan ahli-ahli itu untuk terus ada. So yang paling penting adalah aktiviti lah bang. Bila mana aktiviti yang kita buat tu memberikan impak ataupun keseronokan kepada ahli, di situ kita dapat mengatasi masalah orang makin kurang. Yang ketiga lah dalam mengurus nih, saya banyak mengurus buat program. Salah satu sebabnya adalah untuk salah satu menjana pendapatan saya punya kawan-kawan bang. Sedih bunyi dengar. Ini realiti kehidupan seorang student. Kadang-kadang ujung-ujung bulan tu memang susah. Jadi bila ada program-program saya buat nih, itu dapat bantu kawan-kawan yang lain lah. Bila ada dapat program saya atur, jadi bila mana orang ikut program, akan ada hadiah, akan ada sagu hati ke, macam contoh hamper. Ataupun paling biasanya kami dapat adalah wang ringgit lah bang. Itu yang kenapa lah saya selalu berusaha untuk buat program dan lancarkan program sebaik mungkin. Salah satunya semua bantu kawan-kawan juga lah. Macam Janatul cakap tadi, Kis cakap tadi, bila mana ikut seni ni, dia bukan setakat minat. Tapi di sampingnya tu, kami sebagai student ni dapat menjana pendapatan. Contohnya macam basking, kami dapat duit daripada orang. Macam saya pula, saya buat program, dapat berikan peluang lah kepada student-student untuk ikut menunjukkan bakat dalam masa yang sama, boleh dapat income lah, begitu bang. Itu yang mengapa saya banyak terlibat dengan pengurusan. Yang kelima, bila cakap pasal cabaran ni, instrumen kadang-kadang masalah. Memang masalah. Sebab instrumen kadang-kadang pandai rosak kan bang. Kalau kita mau baiki, kadang-kadang kos juga. Juga lagi macam mana nak cari kos apa semua. Jadi sebagai seorang yang mengurus, benda tu semua memang dari tanggung jawab saya lah. Jadi cara saya untuk atur semua tu adalah dengan connection lah bang. Macam contoh, saya jumpa dengan pegawai ataupun orang-orang berautoriti, kita beritahu masalah kita, sebab bukan semua kita boleh selesaikan sendiri. Kadang-kadang kita perlu bantuan daripada orang lain. Macam kami jumpa dengan pengetua, tahu masalah instrumen itu ini, tapi dia akan ada birokrasi jugalah, surat. Itu cabaran. Tapi dalam cabaran tu terselit juga impak untuk diri sendiri. Bila mana kita ikut buat macam surat ataupun berjumpa dengan orang-orang atasan, kita akan dapat satu keyakinan lah. Sebab kita bukan berurusan dengan kawan-kawan, kita berurusan dengan orang yang ada autoriti. Itu keyakinan diri kita sebagai seorang pelajar, walaupun masih muda, tapi kita dapat build up lah benda tu. Itu dia punya set effect kepada student lah. Jadi saya rasa macam normal lah tu bang, cabaran-cabaran dalam kita mengatur ni. Jadi kemungkinan juga dalam live kita ni ada student tahun 1
Jadi saya selit sedikit nasihat untuk tahun 1 lah. Kalau minat dengan seni, teruskan. Sebab kita pun paham bukan semua student ni datang daripada keluarga yang senang. Jadi dari bidang-bidang seni ni kita dapat membantulah income diri sendiri untuk kita survive di kampus. Itu nasihat untuk budak-budak tahun 1 lah. Jadi yang saya cakap tadi itu merupakan cabaran-cabaran lah bang dalam kita mengatur kelab ataupun organisasi ni. Okay, thank you Din. Saya sebenarnya ada sisi-sisi yang bila Din cakap tadi, sebenarnya ada sisi-sisi yang buat saya rasa tersentuh lah. Sebab macam mana saya cakap sebelum saya kaitkan antara pandangan kedua-dua panel kita. Sebab saya juga orang seni dan pada masa yang sama saya juga mengurus atau bukan mengurus lah, penasihat klub basket, klub seni lah begitu. Dan pada masa yang sama juga saya adalah pegawai yang berada di universiti. So, bilang orang, kalau saya, dalam keadaan saya ada sisi yang saya rasa dan ada yang sisi pula saya terpaksa bertegas. Macam tu, terutamanya soal peralatan, soal latihan, sudah macam-macam lagi. Saya kalau basket lebih tahulah saya punya macam mana gaya cara saya mengurus membantu klub basket. Tetapi apa sebenarnya yang paling poin yang paling cantik di sini ialah sedar atau tidak sedar sebenarnya selain daripada membina level of confidence kamu, kira sama seperti persembahankah, menguruskan, ialah macam mana kamu mengurus orang. Okay? Mengurus orang bukan semudah ABCDEFG, sangat sukar. Okay? Kamu sudah berada dalam lab itu. Maknanya lab kamu dalam kampus itu adalah lab kamu melalui platform tadi. Mengurus orang, mengurus konflik, okay? Mengurus birokrasi, dan mengurus silaturahim, mengurus teamwork, bukan mudah. So, kamu telah belajar benda itu macam-macam. Contohlah kita ambil teamwork itu macam mana, macam dia cakap, ujung bulan ni payahlah, duit pun, yalah kadang-kadang joli kah? Adalah kurang. Kadang-kadang itulah macam kawan ni, karena kita tidak ada. Sebab saya pun pernah jadi student. Untuk makluman, saya adalah alumni UNES 1998-2001. Cuma biasanya saya zaman tidak ada basking lah masa kami. Jadi mana platform yang Janatul buat, yang Din buat itu selain daripada bukanlah kita bilang mau minta sedekah ke apa dan sebagainya, tapi kita mau show off kita punya talent, persembahan kita, dan orang menghargai kita bila kita practice perfect dan berkualiti dan kita dapat urus masa dengan baik. So akhirnya kita akan rasa puas hati, kita dapat mengurus organisasi, dapat mengurus program, dapat mengurus orang, belajar untuk menangani konflik, birokrasi dan sebagainya. Itu adalah lab kamu yang akan for sure kamu ingat sampai bila-bila dalam forum ini. Bila kamu keluar nanti, bila kamu seorang pencari pekerja ataupun sebagai pekerja dalam mana-mana organisasi, benda ini kamu akan guna. Kamu tidak kekok lagi untuk berhadapan dengan orang, level confidence kamu tinggi. Kamu tidak kisahlah siapa pandang kamu dari atas ke bawah, orang bawah pandang orang atas, kamu tidak kisah. Kamu sudah belajar seni persembahan. Kamu sudah belajar macam mana manage organisasi, kamu boleh buat. Macam itu. Jadi tahniah juga saya ucapkan, benda ini sangat bermanfaat untuk kamu dan for sure bagus di-share dengan rakan-rakan. Oke. Seterusnya kita ada dalam 1-2 soalan lagi lah sebelum kita akhiri, kita jadwalkan dalam lebih kurang 9 begitu, kita akan 9 lebih sedikit lah kita akan kita off, kita punya forum. Ada lebih kurang 2 soalan lagi, saya lontarkan terus dah kali ini kepada Din juga. Oke, Din, apa pandangan kamu atau pendapat mengenai seni, studi, dan mungkin kedua-duanya? Mungkin secara bilang orang secara point of view yang kamu boleh jadikan sebagai tips untuk kita punya, terutama pelajar-pelajar baru kita yang mungkin akan terlibat dalam aktiviti kesenian contohnya lah. Oke, silakan. Oke, seni dan studi ya bang? Iya. Seni nih kalau saya boleh ibaratkannya ini macam satu yang untuk kita punya dalaman bang. Studi ini di sini, studi ini di pikiran.
tapi seni itu di sini. Tapi bila kita gabung dua-dua sekali, Bang, pada pandangan saya lah, kita akan jadi lebih baik lah daripada kawan-kawan kita kalau kita pandai menggunakan dua-duanya sekali. Contohnya macam kami student ni, bila mana sebut pasal seni, lebih cenderung kepada menyanyi. Tidak, sebenarnya seni itu banyak. Seni itu menari. Dalam menari itu pun macam-macam jenis lagi. Ada yang kebudayaan, ada yang modern, ada yang lebih campuran kepada dua-duanya sekali. Seni ni dia lebih, dia bukan hanya untuk satu kelompok, tapi seni ni untuk manusia, semua sekali. Sebab seni ni, ini pada pandangan saya lah. Sebagai saya adalah student business. Tapi saya tak boleh tipu, hati saya memang kuat dengan seni. Waktu saya bergaul banyak dengan kids, dengan budak-budak akustik, kawan-kawan daripada GUMS, daripada kelab Kompang, kelab Lentera Tari, yang drama juga, dramatika. Sebab pada pandangan saya, bila saya berkumpul dengan orang-orang macam ni, saya nampak viewpoint yang lain. Bukan hanya yang macam kita belajar di kelas. Di kelas kita belajar fakta, tapi bila kita belajar dengan orang-orang yang ada jiwa seni ni, Bang, dia memberikan kita satu sudut pandang yang berbeza. Sebab pelajar-pelajar seni ni ataupun orang-orang seni ni, dia lebih memahami manusia. Itu saya senang cakap, lebih memahami manusia. Dia punya common sense tu lebih tinggi, sebab dia banyak menggunakan hati dan perasaan. Tapi bila study ni penting, sangat penting juga untuk saya, sebab membina kita punya critical thinking, ataupun knowledge yang basic lah, pengajian am macam gitu. Itu penting, sangat penting. Itu sebagai kita nanti yang bergraduan, critical thinking tu perlu. Tapi dalam masa yang sama, insania pun perlu. Dalam seni, kita pupukkan insania. Contohnya macam saya cakap tadi lah, confident kita. Bukan senang kita duduk di tengah masyarakat ramai, kita menyanyi, ada yang pandang serong, ada yang suka. Itu normal. Tapi sebagai orang seni, bukan itu keutamaan kita. Keutamaan kita adalah satu, menghiburkan orang. Yang kedua adalah itu diri kita sendiri, kita happy dengan apa yang kita buat. Dan segi study, pelajaran ni pada pandangan saya lah, ini penting, semua orang perlu belajar. Kalau boleh setinggi mana lagi bagus, itu yang sebaiknya. Jadi untuk kalau ada tahun 1 di sini ataupun kawan-kawan yang sedang menonton, seni dengan study ni saya rasa saya ibaratkan jangan pisahkan. Sebab seni mengajar kita banyak tentang kemanusiaan, perasaan dan emosi. Study banyak membuatkan kita lebih bijak dalam membuat keputusan, critical thinking dan macam-macam lagi. Jadi bila dikombainkan dua-dua ni, kita jadi manusia yang hebat akademik, tapi dalam masa yang sama hebat dalam insania. Itu saya punya pandangan lah, Bang, seni dengan study ni. Okey, sejujurnya memang saya tertarik bila saya tengok, bila saya mendengar luahan ataupun perkongsian pengalaman dari aspek itu yang kita perbincangkan tadi itu, ada satu key point ataupun poin yang sangat bernilai. Bila mana dia mengatakan bahawa seni dan study itu ibaratkan bilang orang irama dan lagu lah. Maknanya ada benda yang membentuk kita punya practical bilang orang tindakan dalam hidup, dan pada masa yang sama yang bilang orang touching kita punya by heart lah. Biasa kalau saya panggil sebagai satu bilang orang, ialah kita panggil sebagai kemahiran insania dan human touch. Maknanya bila kita combine keduanya akan wujudlah satu yang saya rasa poin yang sangat bagus, yaitu kematangan kita untuk menangani cabaran-cabaran hidup. Maknanya apabila kita mempunyai asas atau foundation, kita
kita ada ilmu, kita ada itu dan sebagainya, manage dan sebagainya. Pada yang sama, kita juga jadikan seni itu sebagai lab kita secara informal. Maknanya, ialah dia ada yang belajar seni ini secara formal, mungkin fakulti seni, mereka belajar secara formal lah, maknanya itu kos doang. Dan kita belajar, makmal kita kalau yang independen ini adalah bukan gelandangan lah, maksudnya ialah independen lah, maknanya kita casting di mana-mana dan supaya belajar lah something, dan akhirnya akan membentuk kita punya persepsi, kekuatan, kita punya rasa, bilang orang, kita boleh berpikir secara rasional, positif, dan matang, khususnya dalam membuat keputusan-keputusan lah. Insya Allah benda itu saya pastilah Din boleh gunakan nanti bila berada di pasaran kerja atau bila keluar nanti di alam pekerjaan, insya Allah. So seterusnya kita kembali kepada macam ngantuk ya beliau ni tahu. Ngantuk kah? Ya natul. Macam ngantuk ya muka? Okey. Alright, okey. Sajalah guru-guru. Okey. Pada pandangan Janatul pula, apa yang dipahami ataupun apa pandangan point of view Janatul mengenai seni dan studi ini lah, supaya bila orang menghasilkan benda-benda yang berfaedah lah. Okey, silakan. Terima kasih kepada moderator kita. Mungkin tadi sudah dibahas habis sudah oleh panel kita oleh Rashidin, tapi saya tambah sedikit. 30 nak kita. Sedikit. Okey. Ini bagi saya lah, ini pendapat pribadi saya. Jika kita ingin berseni ni, biarlah kita ikhlas dengan orang. Bila kita berseni ni, kita tidak payah pedulikan apa yang orang kata. Kita buat apa yang kita mau. Kita hidup bukan untuk puaskan hati orang, tapi kita hidup untuk kita punya minat, dan dari minat kita itulah kita boleh jadikan kerja ya. Contohnya lah kan, kita ni seni dan studi ni haruslah seiring. Jadi bila dia seiring, saya bagi contoh lah, kalau kita jatuh dalam studi ni, mungkin ada yang membantu kita dari segi seni. Mungkin kita ada dari bakat, mungkin dari bakat kita tu boleh kita yang melonjakkan kita lebih berjaya berbanding dari sudut akademik. Contohnya kita boleh jadi pemain gitar yang profesional, pemuzik yang profesional. Mungkin satu hari boleh main di Istana Budaya. Bukan calang-calang orang yang boleh main di Istana Budaya. Orang yang amin. Dan kita dari segi akademik kita nak seberapa. Asal kita tahulah sekarang ni sebagai kita graduan ni, peluang pekerjaan ni memang betul-betul yang orang terhad dan susah. Mungkin dapat juga, tapi ada jangka masa yang panjang. Mungkin dari seni kita ataupun bakat yang kita ada, mungkin itu boleh lebih mendatangkan pendapatan dan boleh menjadi kerja sampingan kita sementara kita menunggu apa yang kita inginkan. Jadi bagi saya seni dan studi ni dua-dua penting. Jika kita studi kita down, kita mungkin ada backup plan dari kita punya bakat ni, kita punya seni, mungkin kita boleh jadikan kita punya bakat tu platform untuk kita menaikkan diri kita. Yang paling simple, kalau kita nampak banyak student, mungkin dia ada bakat dari seni suara, seni nyanyian, dia boleh menjadi lebih terkenal, dan dia punya akademik pun terjaga juga. Sebagai contoh kita ambil penyanyi-penyanyi muda lah sekarang, macam Sufyan Syahimi. Dia kan bekas pelajar dari UiTM, tapi dia punya studi sama dia punya seni balance. Nampak sekarang dia sudah jadi penyanyi terkenal. Dulu dia selalu juga perform di UiTM. Setelah dia banyak kali perform di UiTM, sekarang sudah jadi artis terkenal. Itu sebagai contoh lah. Saya tidak impikan pun gitu, tapi kalau ada jalannya, itu sebagai contoh saja. Itu yang saya dapat kongsikan lah dari segi seni. Alright, okay. Untuk
Janatul juga ada, saya dapat recap beberapa, adalah satu dua, ada poin yang bernas, semua bernas lah, maksudnya ada poin yang perlu kita ambil iktibar ataupun daripada pandangan dia itu ialah apa yang kita cakap sebagai bukan boleh pasaran kedua. Yun balik. Bilang orang, macam mana kita ini boleh berpikiran strategik. Nampak Janatul ada begitu tadi. Oke. Ini kalau kita begini, kalaupun begini, dan kita boleh jadi begini, dan bidang ini menjadi kerja ini, dan sebagainya. So, maknanya di situ, bila dia menggunakan kemampuan ataupun potensi diri yang dia ada, dan ditambah lagi dengan bakat dia, dan ditambah lagi rempah ratusnya dengan keberaniannya untuk berada di hadapan, sama ada dalam studi, saya rasa memang bantu. Bila dia bijak manipulasi untuk seni persembahan, dia boleh bawa dalam kelas, dia boleh bercakap. Saya harap begitulah kan, mudah-mudahan. Dan begitu juga sebaliknya. So, apa yang menariknya ialah macam mana pemikiran strategik itu ada plan A, plan B, plan C. Okay, let's say kita tengok dalam keadaan sekarang. Okay, bukan saya bilang menidakkan, saya betulkan sedikit lah, mungkin bukan bilang peluang kerja itu terhad, tidak. Sebenarnya peluang kerja ada, cuma definisi macam mana kita mau berfikir tentang bekerja itu sejak perlu dibetulkan. Sebab kerja ada, semua kerja. Macam saya cakap lah, mungkin dalam hari Jumat saya akan bagi sini, ada kelapangan boleh tengoklah, ekonomi gig contoh. Ini antara ekonomi gig yang kita boleh buat. Bila kita ada kelulusan, kita tidak memikirkan 100%, perlu dia inline dengan kita punya kelulusan, kita perlu ada gaji jawatan yang betul. Sampai bila pun kita tidak akan bekerja. Tetapi kita perlu grab itu peluang. Oke, kita letak ke tepi lah pasal itu. Jadi buat dia, bila kita poin kita tadi dapat daripada kematangan kita berpikir dan sebagainya, membuatkan kita boleh rasional untuk buat keputusan, untuk kita buat plan A. Dan kalau ini kita dapat, apa kita buat? Kalau ini, ini kira. Dan itu sure boleh kamu akan guna nanti bila berada di luar sana. Okay, insyaAllah, mudah-mudahan ilmu itu, saya selalu pesan kepada Kelab Bastu UMS, medan atau medium basking ini adalah satu lab. Lab kamu belajar total 360 darjah. Level confident, macam mana kita berkomunikasi dengan orang, bagaimana kita menepati janji, macam mana kita show off kita punya diri, cara berpakaian, cara orang buat mana sebagainya, macam-macam. Itu panjang lagi cerita lah, mungkin di forum-forum lain lah. Akan datang kita boleh arrange pula. Okay? So, untuk soalan yang saya rasa kira-kira soalan terakhir lah barangkali ya, boleh kan? Sebab jam pun sudah menunjukkan pukul 9. Mungkin insyaAllah mungkin ada siri-siri yang akan datang, kita boleh sambung lagi. Sebab saya rasa memang ini satu exposure dan juga satu pendekatan yang bagus lah untuk Kelab Basket UMS memanggil panel-panel yang macam seperti Kredit Putari untuk berkongsi pengalaman, idea dan sebagainya yang boleh digarap dan boleh didelegasikan kepada kita punya terutama yang pelajar-pelajar baru tahun 1 dan sebagainya. Okey, kita pergi kepada Din. Nanti melalui pula saya panjang lebarkan. Kita pergi kepada Din. Din, so untuk soalan yang terakhir, apakah cadangan ataupun harapan Din mengenai antara yang bertajuk dengan forum kita ni lah, ya, selari dengan kita study dan seni. So boleh bagi point of view di sana. Silakan. Cadangan dan harapan. Kita bagi harapan dulu lah bang. Boleh. Alamak, harapan lah. Okey, silakan. Harapan abang. Okey. Lebih kepada pelajar-pelajar baru lah. Yang pertama saya harapkan ada satu mindset yang baru dalam kalangan mahasiswa. Kadang-kadang student ni dia ada satu pemikiran bahawa kalau kita terlalu aktif, akademik kita akan merosot. Betul. Saya mahu bukan yang itulah. Yang pertama sekali, merosot ataupun tidak itu terpulang pada diri kita sendiri sebenarnya. Itu yang pertama. Yang kedua, time management. Dalam kita berorganisasi, dalam kita ikut program ataupun ikut apa yang kita minat, tidak semestinya senilah. Kalau minat benda lain boleh buat.
Yang pertama sekali adalah jelas dengan apa yang kita mau. Itu yang pertama. Macam saya cakap tadi bang, yang kalau kita combine dua-dua sekali, pemikiran dan hati, kita ini rasional. Jadi bila mana benda itu sudah adalah dalam diri kita rasional dalam buat keputusan, tidak adalah gila. Kalau kita terlalu aktif, jatuh pointer, segala tidak. Itu semua terpulang pada cara kita handle diri, masa dan sekeliling kita lah. Itu harapan saya. Saya pun tertarik dengan Bang cakap pasal legasi tadi bang. Macam kami ni sudah tahun akhir, tahun 3. Itu same lagi lah. Jadi memang besar harapan saya pun, rasa kids pun rasa yang sama lah. Kami mahukan legasi seni ni di UMS berterusan. Walaupun sekarang kita ada akademik, terpaksa berjauhan ada dengan kawan-kawan yang lain dalam yang seni ni. Tapi kami mahu, besarlah harapan kami untuk pelajar-pelajar baru nanti, teruskanlah seni ni. Banyak benda yang kita boleh belajar dalam seni. Tidak semestinya membuang masa. Contohnya kawan-kawan saya sendiri pun dapat buat duit daripada basking apa semua, dan kemudiannya jadi YouTuber bang. Itu yang saya respect dengan orang lah. Dalam mana orang sudah mampu berdikari sendiri sebagai seorang mahasiswa tu, saya pun tumpang bahagia bila tengok orang mampu jana pendapatan dengan cara begitu. Jadi mengatakan seni satu benda yang buang masa tu satu benda yang salah lah. Okey, itu untuk harapan lah. Itu cadangan pula. Kalau cadangan, saya cadangkan dalam musim-musim COVID sekarang ni mungkin susah tu ada program. Dan program-program begini harus dijalankan berterusan bang. Terbaik. Supaya satu momentum seni tu tidak putus. Yang pertama. Yang kedua, kenapa saya minta benda ni berterusan? Untuk kita tarik lah pelajar-pelajar baru. Sebab diorang belum ada pendedahan yang terperinci tentang seni ni. Jadi itu cadangan saya lah. Mungkin boleh dikedepankan di kemudian hari. Itulah bang. Okey. Terima kasih Saudara Din. Saya ulas lah kan sebab soalan last. Okey, tapi apapun sebelum kita beralih kepada Saudara Janatul, saya ucapkan kepada Saudara Din, ilmu sudah ada, pengalaman sudah ada. Sekarang ialah bagaimana kita mau berusaha. Okey. Berusaha bukan saja untuk diri kita terus ke hadapan dengan apa yang kita ada, dengan domain-domain yang kita ada, tetapi bagaimana kita meninggalkan legasi. Saya rasa yang tidak ternilai harga, tidak terjual. Kalau saya cerita, saya pun student, dan kenapa saya berada pada tahap ini, kenapa saya berada di sini, saya adalah di antara seni dan study itu, saya betul-betul saya bilang orang buat dengan sebaik. So orang insyaAllah ada kelapangan nanti kita boleh share pula tentang apa pengalaman sepanjang ini pada saya lah, nanti insyaAllah kita boleh share. Dan yang paling penting, pilihan itu, apa bilang orang, pilihan itu di tangan kita. Tapi untuk bercakap pasal pilihan tu, biar kita dengar dulu pandangan Saudara Janatul. Saudara Janatul, soalan terakhir untuk Anda. Saya macam kuis ulan, apakah cadangan atau harapan mengenai tadi kita malam forum study dan juga seni? Okay, silakan. Terima kasih kepada penulis kita. Mungkin harapan saya mungkin sama aja dengan Rashidin. Saya berharap lepas ni ada lagi pelapis-pelapis yang akan menyambung legasi kami. Kami pun sudah tahun akhir. Kalau saya tahun akhir lah dah. Mungkin kalau tidak dicari lagi ahli-ahli yang baru, mungkin kelab ni, terutamanya kelab akustik Kampung T ataupun kelab basker mungkin tenggelam lah kan, seperti ada sudah dia punya penyambung. Jadi dari sekarang ini saya rasa platform ni yang paling bagus lah forum gitu. Dia membuka peluang untuk pelajar lain untuk mengetahui di UMS ni ada banyak kelab-kelab yang mereka boleh ikuti untuk jadikan sebagai sampingan lah ya.
untuk mereka lebih aktif di dalam college. Harapan itu cadangan saya lah, harapan saya pula. Harapan kita harapan saya berharap akan lebih ramai lagi ahli-ahli baru untuk memeriahkan lagi kita punya kelab-kelab yang ada di UMS ni, karena kalau tidak ada pengganti, mungkin macam saya jawab tadi, mungkin tiada sudah kelab ni. Sebab mungkin kepahaman saya, kelab-kelab di UMS ni sekiranya yang tidak aktif, dia akan dipadam, dia kurang macam dihapuskan lah sebab tidak aktif, sebab dikelar sebagai tidak aktif, jadi dia akan tidak kira macam dimansuhkan lah kelab tu. Jadi kita perlu cari ahli yang baru agar kita punya kelab-kelab ni terus aktif dan terusnya boleh beri sumbangan lah kepada diri kita sendiri. InsyaAllah. Okey, terima kasih Saudara Janatul. Okey, alright. Saya rasa masa terlalu mencemburui kita. InsyaAllah nanti kita akan, sebelum saya ulas lah, saya rasa itulah soalan terakhir lah untuk kedua-dua panel kita yang saya sangat respect lah, dan terutama dengan pencapaian pembelajaran mereka dan juga dari segi pencapaian pembinaan pembinaan macam mana dorang develop diri mereka untuk menimba ilmu-ilmu yang bukan berbentuk secara teoretikal tetapi secara praktikal, sama ada secara formal atau tidak formal, khususnya melalui study dan juga seni di dalam kampus. Sebelum saya saya rumuskan secara keseluruhan, mungkin saya berilah sedikit ruang untuk Saudara Dean dan juga Janatul. Mungkin ada sebarang pertanyaan lah pada saya sebagai penasihat klub basket. Satu soalan saja. Satu atau dua soalan lah, mungkin Janatul satu, ni moderator pun mau menjawabkan. Ambil peluang juga kah? Okay. Mungkin boleh tanyalah satu dua soalan lah. Kalau ada lah, kalau tidak saya akan rumuskan secara overall kita punya forum pada malam ini. Silakan. Ada? Saya mau tanya dengan Abang Jo. Yeah. Panjang menjadi penaung lah untuk klub-klub seni ini. Apa yang pengalaman Abang lah yang paling berat dan macam mana Abang handle? Nah itulah. Okey. Aduh, soalan betul-betul soalan yang luar jangka. Soalan mana? Boleh. Okey. Bila kita bercakap tentang kelab, pengurusan organisasi pelajar, kita fokus kepada dua benda ni lah hari ini. Kelab akustik dan juga kelab basket. Okey. Sepanjang pengalaman saya mengurus, kira-kira lah, walaupun saya bukan penasihat kelab akustik, tetapi saya follow apa-apa aktiviti, sebab kebanyakan ahli di dalam kelab akustik itu juga terlibat dalam kelab basket. So, 2 in 1 lah. Okay. So, kalau dalam pengurusan organisasi ini yang saya rasa bukan juga berat, tapi saya rasa kira berat lah juga, ialah momentum. Momentum penerusan legasi. Okey, saya sangat bersyukur dengan dua benda lah. Satu, founder kepada kelab ini daripada penubuhan awal sehinggalah ke pengarah yang bukan penasihat, presiden yang ada sekarang lah. So, dan yang kedua ialah saya cuba berusaha untuk match untuk kasih kahwin supaya kelab basket dan kelab akustik ini boleh berdiri walaupun dalam medium platform yang berbeza tetapi atas kapasiti yang sama, seni. So, saya antara impian saya lah, saya bilang orang kalau boleh kelab akustik Kampung I ataupun mana-mana kelab lah yang berkaitan dengan seni berkolaborasi secara enhance, secara teruslah. Maknanya tidak ada lagi
bukan saya cakap kalau akustik kamu sanalah, kalau tidak, maksudnya bukan saya tidak berangkat, tapi saya mau benda itu ada. Saya mau klub baske dan klub akustik ini bergerak seiring. Walaupun dalam platform yang berbeza, tetapi dalam kapasiti yang sama. Seni, sebab di sanalah lab yang kita boleh share sampai bila-bila. Itu saya punya inilah, saya punya pandangan, dan sudah pasti kesukaran saya ialah mencari pelapis-pelapis legasi. So, itu dalam klub baske itu saya letak legasi seni muzik anda, legasi seni. Perlu ada kesinambungan daripada peringkat presiden pertama lagi yang saya sangat respect, dan seterusnya, dan juga barisan MP dan barisan siapa yang menyertai klub basket itu, pasang dan surutnya keahlian satu hal, pasang dan surutnya membuat aktiviti pun satu hal. Nah, itu antara cabaran-cabaran ataupun antara benda-benda yang sebagai penasihat saya perlu hadam, selain daripada jangan ceritalah pasal kekangan dari segi lokasi untuk praktis, peralatan, duit, ataupun bukan duit lah, dana lah untuk kita dan sebagainya. Tetapi ada manisnya juga lah klub basket ini. Antara kejayaan dia itu kita berjaya untuk membuat tour sebanyak 2 kali lah kembara basking seluruh Malaysia. So itu antara pencapaian terbaik lah. Oke, harap menjawab dan memberi sedikit inspirasi kepada adik-adik kita yang mungkin tahun 1 berminat dalam bidang seni ini lah. Oke, thank you. Jonathan, ada apa-apa soalan? Ada lah, saya rasa oke. Mungkin pertanyaan saya pun hampir sama saja dengan Rashidin. Oke. Alright, so saya rasa kita sedikit masa lagi kita akan tutup kita punya forum malam ini. Apa yang saya dapat simpulkan ataupun saya dapat rumuskan, pertama saya ucap jutaan terima kasih kepada Nyanatul, kepada saudara Din kena sudi bersama kita pada malam ini menjayakan forum yang saya rasa satu forum yang rintisan yang sangat bagus lah untuk memberi untuk membuka minda kita, untuk membuka kita punya atau bilang orang membuat pencerahan lah antara studi dan juga seni, supaya bukan kita bilang bukanlah kita bilang kita ini pandai dan bijak dan sebagainya, tapi kita mau mengangkat martabat bahwa study yes is number one. Pada masa yang sama, macam saya cakap banyak poin-poin tadi itu, kita bawa sekali minat kita. Nak kiralah kelab gusti ke, kelab renang ke, kelab itu ke, kelab ini, ambil peluang itu. Itu kelab, saya selalu bercakap, saya jaga dulu pernah jaga kelab pemadam dan sebagainya. Organisasi atau klub pengusaha klub pelajar ini adalah satu lab, satu makmal yang kita tidak bayar. Kita dapat dana lagi. Tapi ini adalah lab untuk kita belajar mengurus masa, belajar berpikir dengan bijak, membuat keputusan yang baik dan macam-macam sudah kita sebut tadi. Oke? Dan tahniah kamu telah berjaya melalui fasa-fasa itu, dan saya pasti benda ini kamu pasti akan berguna lah bila kamu akan pergi temu duga dan sebagainya. Kamu akan boleh bercakaplah di depan, kamu boleh susun sudah ayat kamu dengan baik. Kamu tahu sudah apa yang perlu dibuat, kamu boleh ramal sudah macam mana tu penemu duga tu tanya dan sebagainya. Macam-macam kamu boleh sudah ada kamu punya idea. So, yang akhir sekali ialah macam saya cakap dengan Din tadi secara keseluruhan, kita ini datang ibaratkan bilang orang, kalau kita datang masuk ke dalam IMS ini atau belajar di Menara Gading ini ibaratkan satu kain putih. Maknanya kita ini adalah satu bukan datang dengan package yang tidak akan semua orang, tiada orang sempurna lah. Maksudnya kita akan datang dengan bukan package yang secara total, dan kita perlu mencorakkan itu kita punya perjalanan di dalam campus itu. Saya cakap pilihan di tangan kita. Kau mau datang masuk IMS kosong, keluar kosong, terpulang pada diri kamu. Maksudnya bukanlah kosong itu tidak ada, maksudnya perumpamaan lah. Kau mau masuk IMS dari kosong dan kau keluar menjadi nomor 100, ilmu yang kau dapat, semua itu pilihan di tangan kau. Jadi, apapun yang kita buat sama ada studi ataupun seni dan sebagainya, bukan satu masalah. Jangan timbulkan persepsi ataupun stigma yang negatif tentang apa saja bidang passion orang.
Sebab dia gara-gara dia basking atau gara-gara dia berseni lah dia tidak boleh kecap dia punya study. No. It's about you. Itu adalah pilihan kamu. Kamu mau jadi yang terbaik, kamu jadikan Universiti Malaysia Sabah Kampus Rahmah ini sebagai satu medan platform kamu untuk ambil segala pengalaman theoretical, praktikal, dan kamu akan sembur dia bila kamu keluar nanti. Sembur maksudnya kamu akan gunakan dia untuk kamu masuk ke dalam alam pekerjaan. Dengar? Dengar tak? Dengar bang, dengar. Oke, alright. So kamu akan gunakan, sangat bagus untuk kamu gunakan pada masa akan datang. Saya garanti lah, sebab saya juga pernah belajar. Saya juga adalah produk hasil daripada antara study dan seni. Itu saya boleh cerita. Saya akun, saya adalah insan itu. Yang kamu buat malam forum itu, inilah saya, Abdul Haidi Abdul Hamid, penolong pendaftar kanan, kejayaan online. Saya jaga study, saya jaga organisasi, saya minat passion saya dengan seni. Akhirnya mungkin kamu boleh tengoklah, mungkin kita ada forum lain yang kita boleh lanjutkan insyaAllah. So itu sejak daripada saya, dan semoga apa juga yang kita kongsikan pada malam ini sama ada daripada pihak saudara Janatul, saudara Din adalah semata-mata benda realiti yang mereka pernah hadapi semasa berada di dalam kampus, pengalaman berharga mereka. Atau kamu perlu mau cakap sedikit sepatah dua kata lagi sebelum kita tutup? Boleh? Din, kata-kata akhir mungkin boleh Din, sila. Saya mau ucap pertama sekali terima kasih sebab saya untuk forum ni sangat bagus, dan untuk semua yang menonton, seni dan study itu satu benda yang sangat best kalau kita tahu atur dan manage macam mana. Dan sekali lagi saya ucap terima kasih kepada semua yang menonton, dan juga Abang Jo sebagai moderator, dan juga saudara saya Renal Janatul. Itu saya bang, terima kasih untuk jemputan. Janatul, mungkin kata-kata akhir. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua nonton live kita malam ni. Kebanyakan yang nonton live ni semuanya student juga. Memang terima kasih. Walaupun sekarang ni kita faham kita ni study online, jadi perlukan penjimatan data kuota, tapi kamu sedia nonton live ni. Memang terima kasih banyak-banyak. Oke, terima kasih. Oke, untuk sekian akhirnya saya ucapkan jutaan terima kasih kepada panel kita, Adinda Din dan juga Adinda Janatul atas kesediaan untuk mewarnai malam-malam kita, mewarnai malam kita hari ini berforum dengan tajuk yang sangat best pada saya, ialah study dan juga seni. Saya doakan, diharap anda semua apa yang disampaikan itu memberi satu message yang bagus untuk anda semua, pendengar di atas kalian pada ketika ini. Dan juga saya doakan kepada saudara Janatul, kepada saudara Din yang saya anggap sebagai adik saya lah, supaya mereka akan terus berjaya untuk mencapai impian mereka bila insyaAllah selepas bergraduan dan sebagainya, untuk berada di dalam alam pekerjaan. So saya suka juga ingatkan bahawa insyaAllah kita akan bertemu lagi dalam forum-forum yang sebegini bagus untuk anda semua, yang kami hidangkan untuk anda semua di atas kalian pada masa akan datang. Dan sentiasa, kalau boleh yang mata-mata 19 ni, kalau boleh tolong like lah page kita. InsyaAllah nanti kita akan update dengan info-info semasa, dan ada sesuatu yang best akan berlaku selepas ini, iaitu kita akan jemput kita punya salah seorang artis tanah air untuk buat sharing, sedikit info lah, iaitu saudara Amir Jahari. InsyaAllah kami sedang dalam proses untuk melaksanakan forum itu insyaAllah, dan diikuti siri-siri yang seterusnya. So sebarang salah dan silap daripada saya mohon bagi pihak pedal dan juga diri saya sendiri mohon maaf, dan semoga apa juga yang kita share dalam ruangan ini adalah satu perkongsian yang ikhlas dan bermakna. Dan sebab itu saya selalu ingatkan pada diri kita, 3 benda ni adalah. Salah satu, bukan bilang orang lah, maknanya selagi kita ini bernyawa, kita tinggalkan legasi kita itu ialah ilmu yang bermanfaat. Ini adalah satu ilmu dan saluran yang betul untuk kita share dengan rakan-rakan, terutama legasi kita. So itu sejak daripada saya.
Abdul Hadi Abdul Hamid, ataupun orang selalu panggil saya Abang Jo. So, terima kasih banyak-banyak dan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sekian, terima kasih.